Pila no jotono media person no hambai maya pharo noro nukhna sal kisa sekango social media hayaka ba YouTube tai WhatsApp rogo ane kaisa video kale panda thangku samana video viral mani akong tinang kisa clarification baginai tini media longang dikha Pagkapula nang sana mo a video ka belay na Kwcham abo thangnai bisini November hayaka December tal ni khana ajarawa khoroksa ani angphai klayo bung ka omri Debbarma bini kami ke borokathal hati o bini kale pano thanginai sing kaisa invite thangka garo borok family rok baithago pana paiti o request khai ang kisa jamai na khobino sing kisa tok ang tabo sana mo ke Dofani samung tang hunai je kaile pano thangmanliya kaisa birthday assignment pano thangmanliya abo haito ngimeya borong live fo nini dofani samung no kari politics no kari bo jotoni no kaisa personal life tongo angke panda thangai musama baile ani abo hai kuno musa chaya nugjagyang tai kaisa kok sanamo chongo boni sigang je ang khoroksa tabu political leader hne abek dofani samung tang hne sinejang sikang ang khoroksa artist tongmani tai artist tabu bang artist hapar be kerengjang tongo program no khaya phona borbai kokdung bisingti rok ang malai tongo kogro sai tongo ang ro saname ke khoroksa ang artist ang kisan bagi ang pogui thangna je ang khoroksa leader haike bakti pramothana adong boni sikang khoroksa artist tongmani ke artist samung je singno jaga thangka ke singno cinema jaga je musanai resabnai bodok chhne ke kaisa musamung viral mo toma ke comments khainan ko ya haime Koksakha kari Koksakha ko ya ang kebang nukha je social media rogo je YouTube rogo je comments khainai maximum no fake ideas namja tai fake bung sram nai YouTube channel khulogui nai je aro dofani samung tangai dofani khorang tipuri khorang amtiro hne kebang channel sramja tai aro kebang ma baksa ni bagi bo kaham sanai bo tongo baksa ngetai kebang ma je hamya sanai hamya kok thai sinai maximum ang khaka borok tabuni young generation serai rok na maybe borok sakbai thangno kefek mani bai sawi gdal jak borok na nge kebang ma ro amake saya silamen nugo tai ang je samung kaham khlai tongo ba khlai mani aba hai video hai ka photo ro no ke borok kaisa bono borok share khaglak phiaba mungsasuk sebman ka susi bala man ka apur dolai sina ta sini borok bo buchi buchi thing ahai no angko khlai nei borok da omoda bongni greater development ideology omoda khorson neta ni tom hai dai koma pok sitra ro khu haime rok saka ang pori bonai kha je mansa ang phiaba obon ang dukhu nango je sini borok kaisa je kogno ek na naya kogno khe ek layo ka abon ang koinai lupurong no bo je norok mohai khlaiman amno bothak ditai je upload khainai ang borno sanamo so kaisa YouTube ni kaisa ek botong je nang khoroksa borok ni without permission nang bini private video hai ka bini personal life ni video ro nang share khaimai ha ka upload khaimai borno ang naikhanke borno naitu karana ni jora asung nangala phiaba ang mohai khlaina musuya tang borno asung koina musuya omhai video ro nang share khalaya tang khana belena sanai tai omti ro nang muthakan janai nang kun musa to sunga tang nok sunga